Sorujoor. TikTokerpaluttutsinnut torragiisuttuuvoq qisunniartoq sorujoor. Qittariisa! Sunaana isiginnaarit? Qanormaa, Konjo. Qanoq ateqarpa? Konjo featuring Hjoh Mountain. Illimmi aamma ila TikTokki nuannarinermi. Ja. TikTokkimi silaqanngilatit. Aamma matugaallualersimaqigami. Ja. Kisianni imminut killillaartarluni. Anngilaq. Tassaniikami mobiili ililaartarlugit. Jap. Suliaqalaar. Avatangiisigut. Qimarlualaarlugit. Ja. Tassaniikami. Anilaarluni. Ja. Ilinniakkerilaarluni. Sulilaarluni. Ila. Pisuttualaarluni, silaannaassalaarluni. Ja. Kisianni massakkut siallillattaalaarami. Ullut kingulliit. Ajunngilaq, aamma aneerujoorsinnaavoq. Ja. Nå. Kingullermik eqqartukkagut nuanningaaramik. Aamma. Assut. Imaallaat pissarsiaqangaatsiarpugut aamma. Inatsisit tungaatigut aamma ukua tamataqanngitsut assiginik nassiussisartut imaluunniit inuit isummersorput ajunngilaq, ajorpa, qanoq ippa. Taavalu aamma inatsiseqarpoq, taakkulu aamma eqqumaffissaapput. Ja. Ja. Isummat assigiinngitsut tusarnaarlugit aamma uanga aamma soqutigisorujussuuara, ila inuusuttut akornanni aamma ingammik atugaagami, soorlu nalunngisareqatigiikkaanigooq taamatut isumaqarput, imaluunniit allat isumaqarput. Torrak? Tatigeqatigiikkaanni. Ja. Taavalu aamma eqqumaffigalugit kinguneqarsinnaammat. Taakkua eqqumaffigisassagigut oqaatigaat. Ja. Nå, massakkut misilitseqattaaratileruttorput. Atuarfimmi naammassinerit ingerlariaqqinnerillu aallartileruttorput. Taamaammallu aamma misilitseqattaarnerit ingerlasussaallutik. Suli juulimi aamma misilitsittoqartussaavoq ilinniarfinni assigiinngitsuni. Coronaviruseqartoqarnikuunera pissutaalluni misilitsinnissat aamma kinguartinnikuugamik. Aha, aha. Ilai. Ja. So ilai naammassereeraluarlutik kisianni aamma ilinniartoqassaaq juulimi misilitsittussanik. All right. Taamaakkunimi sommerferie atorluarlugu, imaluunniit feriarfik atorluarlugu immaqa atuaqattaalaarluni. Suut pissarsiarivakka. Illit misigereerpiuk soorlu misilitsileravit pissangakkuillutit? Assut. Assorujussuaq. Uanga pissanganeqqortoorujussuuvunga ullumimut tikillugu. Immaqa misilitsinnerunngikkaluartorluunniit pissangaleraangama allamut saasarneqarnissaq pisariaqartittorujussuusarpara. Uanga aamma annilaangarsuarsuarsuartarpunga. Taamaammat tamanna pillugu ilanngutassiornikuuvugut. Ja. Sooruna misilitsileraangatta, sooruna misilitsileraanni siorasoqarsinnaasartoq. Ja. Ila sooruna taamaattugut, taanna paasiniarnikuuarput. Ja. Ilinniartunut, qanormaa allaqqava. Ilinniartunik siunnersuisarfik saaffiginikuuarput. Tassanilu taanna ilanngutassiaq takoriartigu. Aarleritsannermi pissanganartorsiornermiluunniit sioraneq pilersarpoq. Aalajangersimasumik nassuiarsinnaanngisamilluunniit pisoqartillugu siorasoqartarpoq. Aammali ajortumik pisoqarnissaanik piviusorsiunngitsunillu takorluugaqaraanni sioraneq pinngortarpoq. Sioranerup ersiutai timikkut, eqqarsaatikkut, misigissutsikkulluunniit maluginiarneqarsinnaapput. Sioraneq tamatta misigisussaavarput. Pisut ulorianartorsiorfiusut ilungersunartorsiorfiusulluunniit sioraneq iluaqutigalugu qaangersinnaasarpagut. Maluginiutigut sakkortunerulersarput, isumatusaartumik iliuuseqarsinnaalersilluta. Sioranerli akornutigineqalersinnaavoq. Pisuni ulorianartorsiorfiunngitsuni, soorlu assersuutigalugu misilitsinnissamut sioragaanni. Misilitsinnissanut sioranerup timikkut ersiutai ilaatigut tassaasinnaapput: uummatikkut kassorulunneq, assat kiagualaartut, anernikilliornerlu. Ersiutit uippakajaalersissinnnaavaatigut, puigutuunngortissinnaallutalu, Eqqaamasinnaanerlu misilitsinnermi pingaaruteqarpoq. Taamaammat misilitsinnissanut sioraneq angusarlutsitsisinnaavoq. Isumaqanngilaq pikkorluttugut. Isumaqaannartartugununa akunnattoorfissarpassuaqartoq. Pissutsit assigiinngitsut aallaaviullutik misilitsinnissanut siorasoqartarpoq. Sakkortussutsillu assigiinngillat. Sapinngisamik pitsaasuliorniartarneq imminullu piviusorsiunngitsumik piumaffigivallaarneq. Inuit akornanniinnissamut annilaanganeq. Ajutoorujussuassasoqeqqajaasuuneq. Imminut naleqartinnginneq. Imminut isorineq. Kukkunissamullu sioraneq. Misilitsiffigisimasani nuanninngitsunik aqqusaagaqarsimaneq. Ukioqatiminit, ilaquttaminit, ilinniartitsisuminilluunniit tatineqartutut misigisimaneq. Eqqaamajuk, misilitsinnissanut sioraneq silassorissutsimut attuumassuteqanngilaq. Tunniussaqarsinnaanerit nakkutigiinnavikkukku nalilersuinnavillugulu allanniarnerit atuarniarnerillu ajornakusoortilersinnaavatit. Imminummi akornuserlutit apereqqajaalersinnaavutit. Atuakkakka naammappat? Atuarnera sukkanerussava? Atuakkakka eqqaamassavakka? Paasivakka? Allatakkalu naammappat? Imminut pitsaanngitsumik nalilersuinnavikkuit iluatsitsinnginnissat ukkatarinerulersinnaavat. Tamannalu misilitsinnissamut sioralernermik kinguneqarsinnaavoq. Sioraleraangavit imaluunniit nuanniitsunik eqqarsaateqaleraangavit assersuutigalugit sianiitsuuvunga, angusinavianngilanga, atuaqatigiumaneqarunnaassaanga imaluunniit paasissavaat sapertungamik eqqarsaateqaleraangavit imminut allamut saasarsinnaavutit. Sungiusarnikkut sioranerulernissaraluit pinaveersaartissinnaavat. Aamma nuanninngitsunik eqqarsarneq qaangerlugu suliat nangeqqissinnaanissaat siunertaavoq. Allamut saasarlutit uku eqqarsaatigisinnaavatit. Imminut oqarfigissaatit tassa ajornanngippat nipituumik oqarlutit. Eqqarsaatitit nuanniitsuinnarnut saassanngippat ajortumik eqqarsarnerit unitsissavat. Taamaaliunngikkuit eqqarsaatitit ajortikkaluttuinnarsinnaapput. Imminut allamut saasarsinnaavutit. Taamaammat periutsit uku malinniarsinnaavatit. Avatangiisit qimerlooruq qalipaammillu aalajangersimasumik ujarlerlutit. Assersuutigalugu aappaluttumik qalipaatillit maluginiakkit suunerilu taallugit. Soorlu assersuutigalugit naasoq aappaluttoq, tujuuloq aappaluttoq, titarneq aappaluttoq ilaalu ilanngullugit. Nipit tusaasatit maluginiakkit illup iluaniittut silamiittulluunniit. Hundredejumit kingumut kisitsigit, kisitsisit allortarsinnaavatit, assersuutigalugu 100, 97, 94 ilaalu ilanngullugit. Erinarsuut nuannarisat eqqarsaatinni erinarsoruk ajornanngippallu nipilersukkamik qiimmannartumik tusarnaarit. Siunnersuutit eqqaaneqartut assigiimmik siunertaqarput. Illit sioranerit nammineq aqussavat, sioranerpit aqussanngilaatit. Sioraleraangatta timitta oqariartuutigisarmagu timerput eqqissisartariaqaripput. Tatigisatsinnut oqaasinnguineq aamma iluaqutaasinnaavoq. Piareersarluarsimaneq iluaqutaasinnaavoq. Itisuumik anersaartornissamik sungiusarneq iluaqutaasinnaavoq. Nå, sunaaffa nalinginnaasorujussuuvoq taamatut pissangasarneq. Isumaqarnikuugaluaqaanga imaluunniit kisimiinngikkaluarlunga kisianni ikittuaraannaat taamaattartoq. Kisianni nalinginnaasorujussuuvoq taamatut pissangasarneq. Kisimiinngilagut taamaammat anersaartorluarnissaa pingaaruteqarluni. Aamma ilinniartitsisunik oqaloqateqarnikuuvunga assigiinngitsut. Ilaasa oqaatiginikuuaat ila misilitsitsileraangamik, soorlu oqaluttariarsornermik, misilitsittoqaleraangat. Taava atuartut ilinniartulluunniit isertarpissangarsuarlutik, ja, siorallutik, namminiussuseeruttutut ilillutik. Kisianni soorlu ilinniartitsisut oqaatigisarpaat amerlangaarmatagooq ilinniartut taamatut utoqqat, tassami ajuusaangajattarput taamaakkaangata. Soorlu nalinginnaasorujussuuvoq, taamaammat ila uanga nammineq pissangasarninnut, annilaangasarninnut, siorasarninnut, uannut oqaatigigamikku ajornavianngilaq, kisimiinngilatit. Tassami nalinginnaasorujussuuvoq, ernumassutissaqanngilatit. Taava eqqissiallannarluni, ja, qamuuna. Assut. Uanga assersuutigissagukku folkeskolemi 10. klassi naammassileratsigu taava oqaluttariarsornermi misilitsilerlunga kisimiikkama. Gruppikkaarsinnaagaluarluta. Taava kisimiillunga iserpunga. Soorlu anersaartorneq ajuleqqasutulluunniit misigalunga soorlu. Eqqissiveerullutit. Ja, eqqissiveerullunga. Angusarissaarusussuarlunga. Taava kisianni naggataatigut imminut pisariisapajaaginnarlunga qanuunerpoq. Soorlu. Aa, taamaangaara. Taava qujanartumik taamatut anersaartorniarsaralunga. Taavalu ukua siunnersuisartut aatsaaginnaq ilanngutassiami takuarput soorlu, asulimigooq oqaluttariarsornermi misilitsilerputit. Taava ineeqqamut ingikkuit tassani, susulliaqalerputit, eqqissiveerukkuit, taava qalipaatit qimerloorlugit. Ja. Assersuutigalugu qalipaat aappaluttoq. Ineeqqami suummita aappaluttumik qalipaateqarpat. Ja. Taava taakkua misissorujoorlugit soorlu. Aa, aajuna, issiavik aappaluttoq. Aa, aamma aajuna kulipiin aappaluttoq. Ja. Taava soorlu imminut allamik saasalaarluni. Taava eqqissiallakkaanni suliat aallarteqqillugit. Ja. Ila tassa taanna. Iluaqunartorujussuuvoq taanna siunnersuutaa. Qaquguunerpoq misilikkumaarpara. Misilitseqqikkumaarpugummi. Ja, misilitseqqikkumaarpugummi. Aamma assersuutigalugu immaqa misilitsinнerinnarmiusariaqanngilaq soorlu. Pissangaleraanniluunniit soorlu erinarsorlunga qaqileraangama scenemut, erinarsoraangama, taava pissangalertarama. Neriuppunga kukkussananga, neriuppunga ajutoortoqassanngitsoq. Immaqa taava taanna misilillugu. Arlaatigut. Ila. Taavalu aamma anersaartorneq. Ila eqqaagamiuk itisuumik anersaartortassasugut. Ja. Taanna misilissinnaagipput. Taamaammat yogamik ilitsersuisoq Lea Holm tamanna pillugu apersornikuuarput. Qanoq anersaartorluartoqarsinnaava? Ila. Ja, taamaammat videoliaminik nassippaatigut taanna takulaariartigu. Halai. Misilitsinnissami annilaangagut ukua atortorissaarutit atorsinnaavatit mindfulnessiminngaanneersut, meditationiminngaanneersut, yogaminngaanneertullu. Atortorissaarutit ukua iluartupilussuupput soorlu qamuuna eqqissinissamut, nunamut toqqinnissamut. Ilaatigut misilitsileraangat uippakajaarujoortaratta taavalu eqqarsaatersuuterpassuit ingerlaarusaartarlutik. Kisianni iluaqutaasinnaalluinnaqqissaarput ukua ilumut eqqissisarnissamut. Taavalu piareersimasutut misiginissamut, misilitsinnissamut. Siullermik issiasinnaavutit, nikorfasinnaavutilluunniit. Kisianni sequnngeqqassaatit. Assat talerperlat uummateqarfippit eqqaanut inississinnaavat. Naalaarujuuginnaru anersaartorneri qanoq ingerlanersoq. Nalinginnaasumik anersaartorit. Massakkut, qingakkut ilummut anersaartorit. Puatit immerluarlugit. Aqqaamalaariarlutit. Qanikkut silammut anersaarit. Ataasiarlu. Ilummut qingakkut. Aqqaamalaariarlutit. Silammut qanikkut. Ilummut. Silammut. Ilummut. Silammullu. Una atortorissaarut iluartupilussuuvoq aamma soorlu anersaartornerit aqunnissaannut. Taamaasilluta aamma annilaangaleraangavit eqqarsaatigilersinnaavat: Oo, anersaartornerit qanoq ippa? Anersaartornerit sukkasuupilussuuppat aquppiarsinnaanagulu. Ilummut anersaariarlutit, silammut anersaariarlutit, malugiumaarpat eqqissinerit. Taava aamma atortorissaarutit atorneqarsinnaasut una misilitsinnissamut. Takorlooqqissaarlugu misilitsinnerup ingerlarnga aallaqqaataaniilli makitsininninngaanniilli karakterip pinissaanut. Taava illit takorlooqqissaarlugu: Okay, qanoq ingerlatikkusuppara misilitsinnera? Suut misigissutsit pigerusuppakka, eqqissisimarusuppunga. Paasisaqarluarniassagama, suliassakka iluamik suliariniassagakkit. Taamani takorloorsinnaavoq eksaminernerit, misilitsinnerit. Misilinniarigit ukua atortorissaarutit arlaleriarlutit immaqa misilitsinnginninni. Taamaasilluta aamma nalunngeriilaarniassagit qanoq illit suna iluarinerit. Misilitsilluarisi. Bye. Torrak. Ilaa. Lea Holmipajuk, imaallaat anersaartornermik, anersaartornissamut ilikkagaqalaarpunga. Ja. Kisianni Lea Holmi aamma anersaartornermik ilitsersuisuinnaanngilaq, yogamullu aamma ilitsersuisuinnaanani. Aamma inuunermut siunnersortigivoq. Suliai pillugit paasisaqarnerorusukkussi nittartagaanut, qanormaanna, seqineq naggat com-imut. Dotsimik ilaa oqangaapput. Ja, naggat.com. Tassunga paasiniaasinnaavusi. Ja. Uagut aamma misilitsinnikuuvugut. Ja. Qanoq ingerlavugut? Ivana ingerlalluaruloorpoq. Asu imminut tatigerpaseruloorluni soorlu. Ilaa. Taava ernumanerulerpunga, ja, imminut tatigerpasingaarmat soorlu. Imminut upperersuaarluni, ja, Ivana. Ajornavianngilanga, eqqissiivilluni misilitsikkiartorpoq. Taava uanga saniani. Piareersimarsuarpoq, ja, uanga piareersarnikuugaluarlunga, misigisimalerlunga piareersarsimanera naammanngitsoortoq. Taanna takulaartigu, takutilaartigu, misilitsinnikuuvugut. Ja. Ilumoorpa? Imaluunniit. Da, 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 da. That's the question. Ilaa. Takussavarput. Oos. Tuluttuunoq. Ja. Aappai. Kolipiinnamut atorsinnaavat. Ja. Mobili. Suqat? Puutsinni. Misilitsinneq aallartippoq. Akunnerit marluk periarfissaritinneqarput. Naammassigussi nappaassaasi. Kakkaak. Misilitsilluaannaqaagut. Anersaartoriarama angusiinnaqaanga. Ivaana angusarinnerpaavoq. Pikkoreqaatit, qujanarujussuaq. Anersaartorluaravit. Illimmi qanoq ingerlavit? Naluarput. Ooh, that's the question. Tulliani. Immaqa ilimananngitsumik naluara paasissavarput. Nå, ullumikkut eqqartukkagut iluaqutaasimaniassasut, ja, aamma misilitsittussanut, neriuppugut siunnersuutigut imaluunniit takutitagut arlaatigut atorumaarisi, pissangalerussiuk. Uanga misilikkumaarpakka. Misilitseqqittussaavunga ilinnialeqqikkuma. Taava pissanganerlulissagaluaruma. Immaqaluunniit tulliani TV-kkut immiussilerutta. Taama pissanganikkaatigalugu immiussileraangat. Ja, ila. Taava immaqa qalipaatit kisillugit. Ja. Suuppammita. Taava anersaartorluniluunniit. Anersaartorit. Eqqissillutik. Ja. Nå. Inuususseruttorama tamaanga killeqaleqaaq. Qujanarujussuaq isiginnaarassi. Tulliani takuss.